Phung kaham jotono no haino hai lamsok pori ani ta kaisa kwtal vlog o. Tak phungni tamwi tongo 10:05, hwnkhe no nugwi mankha na ang kisa ready wngjak hai, ri kwtal kanjak. Aswk da kwtal le tobo kwtal ta bo hwnkhe. Wngkho bai songro thangnani hinwi ready wngjak ayang mononi bai Agartala tongwi nai tei Agartala ni bai. Wngkhoni o bai ni buaijwk song nogo. Mui maising khagwinani hinwi ready wngjak. O waisa phuru simi khana khana hwnmani jora malaiya, bai ni jora maya wngwi tongo wngkha bagwi. Thangmaya wngkha tini thangsino bai phone khai sapo thas thangsi tini thas thangni hinwi sapo hwnkhe. Mui maising bwthai to ragwi rok thangya diba bagwi de saka sido. Hwnkhe bagwi ang khe khaknani muchung tongo mui maising ma chaya kho mane ma chakha kom bes ta. Hwnkhe bagwi thangnani hinwi ready wng tongo ma khe Machli bazar thangjak tini Mongolbar bwla. Machli bazar thango hwnkhe bo phaikhe thana hwn tongmani tak phano sok paiya kho hwnkhe bo nasing tong tongte baino nasing tongte tongte hwnkhe twi phai tongkha hwnkhe twi subungwi filter dai tongo ang tabuk. Twi phai tongkha ma gwnang hinwi. Head, shoulder, knees and toes. Ta khe ma sok paikha, sok painai o dolai kwtal. Rukutu kwtal paimani nai tongo, bai bo sok pai phaikha. Ta sok paiya, ang khe yang purana ang tokha ri rok kanjak, hwnkhe mai rok chaya khumui rok songjak, hwnkhe amo khe ma sok paikha nung khumui. Aba ser tokha dari pha paina bagwi, waisa ek logi ri bai khe. Mui tongo, miya horni hai phano wngkoliya ta. Ma phaikhe a bai maisana hinwi chalai liya ta, ek logi thas khe dipor bai ako bai chalai sinai hinwi kathoni gothon khai. Jagurung bepar. Jagurungni bomto. Kun mote khar laini ongkholai phailai khe bwsano nok bising habrwi. I bongswi wachen suja duri khai thangkha kosom khai sitra. Hai tamo mangsa. Ayang chirikhogo. Ayang sakang chirikhoma khwnai se thango khachigwi. Ta khe satung para para tuk tuk bo phaiya. Ani bwsai hinkhe nogo phaina bagwi dipon train kajak pho. Tini sok paini dipo jora 1ta, 2ta rogo sok paini bo. Rong paitokha bo nok rong rwna bagwi o bwkha bai khaisukha bo bo haile. Rong tong hwnwi yang khe buini nok sitra mas paikha. Rong rikhe naithok bwla. Naithoknai aro naithokno naithokya abo chwng se hai rwna nok sitra phano. Eko waisa baino bag thaijak khe khagwi tona hinwi. Bag kotorma khai. Tamno. Pura o bag thaisa khai chwng mui maising pura paitu phainai bai songroni. Bedek buduk twi kairwi phainai thangya phano. Chini mui maising chwng tani khibaijak kha ta mane bara masiya khe thai tongkha abo seman rok thaya diba. Patta bono ang jaibo khaya ang bono. 9 tarik test khaikha. 9 tarik? 9 tarik. 9 tarik o test khlainai. Oro bathak de. Oro bathak de. Kaisa himdi. Bas. Phailaikha chwng bag se mui maising na phainai hinwi. Obo samni bike. Kiska hai. Bai bo bong mondir o khatang jakha na, iko bai nong mondir. Naidi chwng nong oro sok paijak. Nong nok oro khatang jak bai khena. Omo rwjai samni obo bong rwjai le, bong rwjai de siro. Bara tongnai rok. Bo ayang bara tongo na ayang khai aswk satung nang khe. Bai bwkrajwk. Ih, koro. ये है गांधी नौ। इधर में थोड़ा रेस्ट करेंगे। Maising oro khakjak tongo do dula sa. Hwnkhe yang khe phataro khai bwthai no hoya po. Khakjak se bwla saporoi. Tongo haiphano bising bising koyekta ta. Kom ta. Chwng le bag kotorma twi phai bwla sa. Yang khai mar khai. Gonta. Khonti. Suru se khailama sa. शुरू करते हैं। Jono kaisa manai na lagi. Bai khe latha se mani. Ha, ha. Ha? Au. Kasai maliya baine tise reka, bolok kaka. Ang site marang bolok tabuk. Ang yanti kai, ang yanti kai. Hwnkhe chwng tabuk mui maising khaklai gerana. Norok bai mui maising khakbai ma lai endo. Khagwi achuk laikha pura kolomtwi last. Yang to waisa bai bumkhang wahai haikhe chakse phaikha waisa bai thaichuk kumon haikhe tomato. Ani bo tam camera sijak ya yang yang chagwi tongkha na. Bumkhang. Oma, oma, oma. Eko bwswk mankha naidi. Khunju rok bukung rok. Na. Ek bela tore oibo. Kotor lage. Pan khaya lo. Yang baisongo no kina kina rw naidi, bung no kina kina mwkhwtwng mamang. Obo sab sab sin naidi. Eta khaoni apnara? Bwkhate, bwkhate. আগে ভর্তি আসলো, এখন তা এই জায়গা। Thogo mar khaino. হ্যাঁ, আরো ওই, এটাইও খাই দাও। Eta sutki diye khaile ekdom bhal lage. ও, এটাও খায়? এটা ইয়ে গাছ। আমরা কই ওই ওষুধও লাগে। এখন পুলাই আগা বারো বড়। O, o, musingsa, musingsa. Ho, ho, musingsa, eta khai amrao. Gudok khai. গুদকও খায়, বাসুরের লগে, ho, ho. লগে। অনেকে কাজাই ভর্তা খায় তো। Ang le nong oro si nugo abono. Musingsa hwno obo khai. আগে যে তিতা দিমা ইয়ারি ভর্তি নাই এখন। Eta musingsa gudok khai. Thenguni পাতা। সবে এখানে আয়া থুয়ায়। এখন তো ওই এখানে ধনিয়া পাতা, ধনিয়া, ধনিয়া, বিলাতি ধনিয়া। Ha, ha, kasi mosla. দূরে দূর পাতা তি লম্বা লম্বা। Chalo. এই থেঙ্গুনি পাতা ইও খাই তো, ওই তো। Ha, ha. নাই, নাই, এটা তো অনেক। Eta sada ase eta. Bwkhate. O musingsa ya, omo ang chini nogo tong. Thanglai sinai tabuk khai sin. Ma kai phaijak bwle oro kaimani bo thangjakya, erjakya ta. Eko horwa. Oro si rai tongbaikha. Hakrak phan kainwi bahai jani wngjago na. Thanglai sinai. Ang bwsa naising tongkhana. Mai khuikha ang bo mai chana muchungkha. Ang kha tabuk khe thanglai tonglaikha nogo. Omo satungni bokhorok saka. Sokpailaikha nogo. Nogo sokpailai drop. Tabuk hwnkhe. Omo tabuk baglainai. Tukulai musulai thus thulai jinani. An mama eko an mama. Taku bora ma. Mwkhang naithok sukha. No. Ebe. Hwnkhe tabuk khe bai thana nai tongkha. Seljago bobo himwi thana tabuk. Teisa satung para para himwi nai ogara de hinwi sok. Tei tang khainai hano. Tangwi siyon ni cycle twi phai ang bo oro simi kaitham wngkha mo. Tata. Hwnkhe tabuk time wngwi tongo 12:48. Buphano phone khaimani Ambassa sobaikha hinwi sao. Scooty bai bahai khe rong rong tubunai chapmai wng tongkha hinwi sao. Jai hok, mai chawi nagra nakho tabuk maya khuikha ang. Han maya po maya khuikha rok hwnwi. Hai phano tai tamo. Tabuk khe mai rok chawi akwi twi tukui bwsano muthuri kai phaikha ang khe. Ang khe bono naisingwi tongo tamo phailiya. Pailaiya da wngwi tongkha bwsa jora tei rongni balting bo torwi tongkha. Ha phailiya ang khe. Tak teisa gate jora. Bo phaikhe se thunani thuna muchung tongo ang. Sok paikha bo. Kowai wasing kotorma kotorma twi phaikha borok jani pai kaisa 2 teka. Emne kowai kaisa 1 teka ta yang khe normal hwnkhe. Hwnkhe rong thaisa twi phaijak. Kuphur colour. O jaga jesman rong mix khaiman po. Simi ang bo aswk balting khe naithokjak o balting ang nanani. Tabuk sopaio hwnkhe bono tak mai khuri rwinai. Thus thusinani ang bo mai chai thusi to. 100 tong si ora. Tei rang kwrwi khe nini. Ang thangya. Ang thangya thani no. Himdi, himdi, bor than bagwi nwng ano yak soi tong. Thwi basa doro ba. Jura bo kajak ya ang. Ani khe yak romwi ber laina bagwi da. Dara bai berai tong di ba yak romwi. Ta kare ar ta kare ba aswk se saka rok kwlai se bum kha. Ta kare. Thani thani, ayang thani, on jaga thani. Kaya oro, olo khe saka rok kwlai se. Je cartoon nai mano cartoon system kok mamang. Oh, tifu. Takha dara se ma tangliya. Ego tabuk khe borok sok pai laikha. Tam tubu kwtwi rok twiya da. Obo nwng takma da, mori noro painai rok mani. Ha? Ma no phone khai tongo, ma song biyang thangkha hinwi tubu khai tabuk cherai ano phaiya no thani aro berai tongwi di. Tabuk khe tuition paikha ekdom lerkha tini 7:30 tam naithok 10 baki hinkhe omo khe mwtwi thang tongkha miyan se ma thuya kubula je sari pangni simi thumani tabuk kheno bachaya kho hinkhe bo khe buphang saka saka kaui ni haino wngwi tong thwngwi tong. Ani mama galak twi song thangnai tongo tabuk ayang phataro thang phaikha aro tongmani bo bini chacha song bai hinkhe tabuk khe chwng nogo phailaikha ta mui songnani. Mami sa du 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 du. Mami. Daddy sa du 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 du. Papa. Ai basa di pu. Mokol chiri de mama, mokol chiri de. Mokol chiri de. Ai basa di pho. Basa di pho. Ma mokol chiri tongkha. Ano bo nigin muthuriya miya 12ta ni simi 5:30 tamkha. Tini khe wachiban 10ta baja o chwrai. Wachibanyo ba miya o ang kisa bono mwrwk twi o jaga achugwi thuna naima se mokol chiri chiri ro. Ta thudi bo mokol chiri de, mokol chiri de. Mokol chiri de mama. Bacha di phu. Yang philjak di phu, yang saka bwskang digi naha di phu. Yang bwskang digi wngko di phu. Mokol chirgadi mama, mokol chirdi. Joljakha tang bachaya. Ui. Hwnkhe yango tabuk mui songwi tongo ang, mui wngkha. Current kom, ani mobile bo charge kwrwi. Muikhun, muikhun awndrok khaina nai tongo. Hwnkhe dati mwnani hinwi chini yango rw phaikha, hor brum brum bwlai chini yango hwnkhe. Kwchari sama khe mui bo tei wngkha bwsa bai thwng tongwi. Hwnkhe lakti song tini thanaimani no thangliya bo hwnkhe bagwi mui songkha tei kisa. Hwnkhe borok mai se tongkha, hwnkhe obo mwnwi chasinai. Abo bai wng lai glak hinwi nai, omo teisa extra mui songwi tongo. Yang khe ani mama bai bini papa. Iko bini chuki ni ongkhorjaknai lama abo se. Papa no sojadi, sojadi, sojadi. Oh, wake up. Cartoon nai. Bachadi phu. Sari mama sojadi, sojadi. Tabuk khe mai twi rok chaui nai chwng room o phaikha, hwnkhe ani mama khe mwkhwrwi thangkha eko muthuri rikha, hwnkhe gunda swngwi nai chwng bo thulai sinai, hwnkhe ayang o masong mai twi chabai nai thulaikha. Thaiching o mai chamani balok tabuk sar dosa tamwi tongo, mui mungkha mai chalaikha do, amse current kwrwi thangwi rikha, sida haino current bo kwrwi, Facebook bo tamjani bo khulukmaya wngwi thangkha. Instagram bo wngya wng tongkha, Facebook bo wngya wng tongkha. Hwnkhe pore khe wngkha current bo phai rikha, Facebook bo teisa open khai manjak kha. Ahai wng tong tai kho. Hwnkhe tabuk gunda swngwi chwng thus thulai sinai. Tini ni vlog ani aswk jora twino comment khai sabai di bahai wngjak bai khe ani tini ni vlog nainai. Aram nangjak le na aram nangjak kha aram nangjak sabai di. Jotono no hor kaham jora subscribe khai korok subscribe khai bai di jotono. Tata, good night, bye bye.